Якшур-Бӧдья шаертодонъя музейын 19-тӥ — 20-тӥ даурысь чалмаосын адӟытон ужа. Котькудӥз йыркерттэт ватосъёсын шыкыс выллем. Кузёез сярысь ивортэм сяна, пужыеныз но вераське. Чалмаез, пе, егит нылъёс дасяны кулэ вал асьсэос, укмысозь, пе, лыдзы будыны кулэ вал со чалмалэн, шыкысазы, сандыказы возьыны кулэ вал. Соиз мыным туж кельшиз. Вообще, ну, ведь мадиськом асьмеос, егит нылашкаос асьсэос дасяны кулэ асьсэлы сандык шуыса. Но укмыс чалмаозь со мед луоз шуыса, мон сое кылэме ӧй вал на. Таӵе иворез музейын ужасьёслы вуттӥзы Пичи Пургаысь уж юлтошъёссы. Утись чалма адӟытонэ вуэмъёсты йыркертэтъёсын сяна, Баграш-Бигра гуртысь дӥсь аспӧртэмлыкен но тодматӥзы. Со улсын айшет кускертон герӟетэн иворен паймытӥз шаерчи Владимир Ботников. Тани мон кадь кышномуртлэн, кудӥзлэн пиналъёсыз вань, герӟетэз шораз кулэ луыны. А нош егит ныллэн паллян палаз кулэ луыны. Нош пересь кышномурт аслыз азькышет вуре ке, со бур палась, кызьы гозэзэ вакчи каре ни. Озьы вера коркан улӥсьёсызлы, матысь адямиосызлы, со кулыны дасяське ни шуыса. Шаерысь музейёслэн адӟытонъёсынызы ог-огенызы воштӥськон уж юртлэсь улонзэ улӟытэ, пусъё ӧнерчиос. Пичи но бадӟым музейёсын люкам ивор паськытгес вӧлме, выставкаосын тросгес калык тодматске. Милям элькунамы но быдэс кунын музейёс ог-огенызы туж али кусып возё зол, котькуд ар милям адӟытонъёсмы кошко мукет музейёсы. Ми ужаськомы элькунысьтымы гинэ музейёсын, нош мукет ёросъёсын музейёс куд-огъёсыз Киров улосвылэн ужало, Пермь улосвылэн. Музейёс куспын радъям уж улсын Бӧдья, Лудорвай музей-заповедникысь, Эгра, Дэри, Юкаменск, Красногорск музей юртъёсысь адӟытонъёс вуылӥзы ни. Нош асьсэос берлозэ Пичи Пургае потазы. Отын улӥсьёсты Ижевск — Балезино чугун сюрес лэсьтыны кутскем дырысен 80 ар тырмонлы сӥзем выставкаенызы тодматӥзы. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс».